Police people dem don catch one workman for Douala Seaport. Plenty tear gas e throway too this early morning time for inside Douala Seaport dey. Na after wey dey so work people dem for that seaport dem be make march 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 for seka say work condition e no dey pass fine. Inside tori for this afternoon, we go turn back for that side so for Bafang, na for talk as wey police people dem dey catch four people dem, two pikin dem wey dey dey inside business for Banga, man wey e sef sef na e dey look out am, and another man wey na e sef sef e dey chop the thing. The tori dem so, plus even condition for road for place wey dem dey call am say Pendamboko, Koto and even Matuke under Banga subdivision, we go talk am for wuna for this afternoon. Big Pa Talk e dey tell we say wetin? Say no be na for seka say dem dey mix corn and groundnut for one place, na im wey corn e go member say dem fit so so use it to make soup. No be na for seka say wetin? Dem dey mix corn and groundnut inside one place, na im wey corn too e go dey member say dem fit use e cook soup. Na Coach Aisi Dominique for Tiko side e send we Big Pa Talk. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. We glad for meet up wuna last time for inside number 5 day for 2000, last five for inside number 5 week. As wuna sabi, today na Friday. Tori for this afternoon, we go start na with wetin wey pass for Douala here. Na small pikin Baghdad, we meet up am for place wey dem dey call am say Douala Seaport the morning time. Na work people dem that, all dem dey run for back. That smoke wey you dey see am so, na only tear gas wey police people dem don throway am, wey dem be want am say work people dem sef sef make dem comot. This work people dem, since for morning time today, dem don dey make march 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 for seka say wetin? For seka say their work condition e no tanap fine. For seka that one, police people dem or work people dem, dem be follow for before seaport the morning time for talk say e don too much. After wey dem be first get first ndongamen, e no be waka fine. Na im wey dem don comot again. 8 day wey dem don give letter for big people dem say if dem no talk better talk, dem go enter back again for road. Na so too big people dem take am make play play on top. 8 day e pass, one time dem enter for dey. Dem say condition for work e no dey fine. Even money wey dem get for pay dem, e no correct at all at all. All that one dem so, na im wey e dey so the work people dem, dem be dey cry am. Police people dem sef sef, dem no be left dem. I say police people dey throway tear gas. All work people dem, one wey dem get for lock their nose, dem lock am. One dem wey dem no be fit for lock their nose, well, dem be use na water for so so wash their face. See all that side so wey dey white na white, na so so tear gas wey police people dey throway am for dey. All that one dem so, na for make the work people dem for seaport wey e dey so, dem dey make march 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 for comot. You dey see am, no? Na container dem that for that tear gas wey e dey so, we show am so for wuna, na container dem that. And apart from this container wey we see am so, wey we say make wuna see am, even bullet e be dey dey. The one na container for tear gas, that one na small container for tear gas wey dey waste am today for on top the people dem for that side for seaport, e be dey na different thing. I say e be dey na different thing. Na so dem be dey dey plenty. If you go for there now sef so, you go pick am. See bullet. You dey see bullet? Na still bullet that wey dey use am dey be dey shoot pour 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 for people dem. Na live bullet that. No be na even sef say na bullet wey, na live bullet dem that. You dey see am, no? Na thing dem that wey police people dey use am today only for say dem wan comot workman. See na workman yi skin that. You dey see workman yi hand? You dey see am? See hand, see belle. Wuna see wetin happen? Na for inside Cameroon. Work people dem wey dem dey wan ask for their right, na im wey dey do all the thing dem so for their skin. Na Douala. Yes, na the thing that. Na thing that wey pass for inside Douala here. For seka say work people dem be dey talk say dem want am say make dem make their condition better. Anyhow, we go turn back for that chapter. We go turn back for dey anyhow e wan be. If no be today, tomorrow or even for Monday, we go turn back for inside that chapter. Make we enter now so for different palava for inside tori. we take wuna go for place wey dem dey call am say Bafang. Yes, for Bafang side, we go talk na so so work wey police people dem don do am. That one na better work for helep we country people dem for that side for Bafang. Sabi say when dem smoke that strong cigar, e dey make dem sef sef dem dey craze. So make we enter for inside this other tori for Bafang side, for talk say big big commissioner for that side so for Bafang, wey e dey in charge for national security sef sef, dem too dem don do their own work wey dem be get for do am, for say make dem look out the country people dem for inside Bafang sotey all thing e waka fine. We dey na for before, but wetin dey catch na banga. I say na banga. You see the one, no? You get one wey dem dey sell, one wey dem dey plant am, and one wey dem dey smoke am. You understand? So na one this wey dem already prepare, wey dem fit smoke am in the better. This one na one wey still dey small pikin wey dey comot. So na investigate wey police people dey make am sotey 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 after dey put hand for four people dem. You dey see dem, no? That two small pikin dem, dem na one dem wey dem dey make the business. This pa too na man too wey e dey smoke. Then another man na man wey dey look out the plantation. So all dem so na wey dem catch dem with this banga dem. So see, see, see that big one. That one na better chop for some people dem, no? See container, na only e dey inside. The other one too, na so so e dey for inside. See the one, plenty. The one so na one wey e fit knack sell like some 1 year. Na Oga Fandai, commissioner for that side so for Bafang, e make dem investigate, e make investigate, e make investigate sotey last last e put hand for that four people dem. Now so dem dey answer question, dem dey drink small cold water garri for back counter for answer why wey dem be get for do thing wey country don deny say make dem no do am. Banga, you dey smoke am, then you dey even look out even pikin own say make e big, so that you take am again, you make am e smoke. Then when you smoke, you get mboma heart. Any man wey meet up am for road, you talk for yi anyhow. We take wuna go for place wey dem dey call am say Mile 4 for Limbe. This one na so so uniform man. Yes, first three story dem for this afternoon na so so uniform palava. This motor wey tumble side so for Mile 4, na Kamaburu man, na policeman get am. According to wetin wey we hear, e be don drink mimbo sotey e reach for some level. Then e dey run atudududududu. Motor reach for Mile 4, tumble side one, tumble side two, tumble side three. Policeman comot for windscreen, gbash, e comot for outside. So this policeman, Papa God e look out am sotey e no be die. Yes, e no die, but wound e dey for yi skin. As wey I dey talk now so, policeman e dey for Limbe Mile 1 hospital. Dem dey pass yi drip for yi skin, yi one. Dem dey pass yi injection, yi one. E dey drink medicine, yi one. And yi hand tie am for air. So all that one dey so na for yi one. That one na for talk say you wey you dey talk say make man no drink mimbo e drive, you sef sef you dey drink mimbo drive, wey e no correct. E no correct. If e no for drink mimbo, e for drive fine. But e drink mimbo, e dey run like the man Lewis Hamilton. Dem feel say na Formula 1 race e be dey run am. Make we hear person wey e be be for back that accident motor, e talk for we. Happen for my front. I be dey for the back. So as the man start down down with the motor, I be dey for the back. I be dey with the motor, e miss control, come jam this side before e comot through windscreen go for the other side. But the other man, nothing no happen with yi. We dey two of them, then we carry to for hospital. Yes, we dey descend. I dey for their back. Come, no, the man, e no over bad. E just get na bruises, small wound dem. The other one dey, na yi dey take for hospital. Accident. Yes, e be dey right for back, e be dey follow dem kunya kunya sotey the accident happen. E sef sef e helep for give dem small helep for take dem go for hospital for Mile 1. Big thank you, Job Desire, for that side so for Limbe. Now so make we talk suffer wey people dem wey dem dey shidon for place wey dem dey call am say Penda Mboko, Koto, Matuke, all dem so for under Mbanga subdivision. Road wey dem dey pass on top na come and see. Make we enter for that road. I say na wonderful thing. Road wey the people dem dey pass on top na different thing. Road e don rotten. Sotey na okada people dem sef sef dem don talk say better, as wey na dem dey suffer, make dem come dig carry sand sand flop am, then open some other place so the water fit pass. Dem say the road e don tanap for dey since. Dem don beg Oga Mayor. See how okada people dem dey suffer. You wey you wan enter for okada for pass for that road for go for Koto or for go sef for Matuke or for Penda Mboko, why you go hear bad for seka say way no dey. Okada people dem don try all way for meet up DO or for even meet up with the mayor for Mbanga, say make dem come see as wey dem fit helep dem for the road, but way no dey. All people dem dey pass, you must to jack foot for up or you left your foot dem for inside or dey push your okada too. When you see dem don start push okada, sabi say e wowo. Yes, e mean say e don bad, condition e don wowo. So when you see okada dem dey push am for inside water, e mean say that hole na mami water hole. Yes, na mami water hole. Na suffer this wey people dem dey suffer. And if dem no for come dig am so, dem sidon say dem dey wait say make gomna come, gomna come, gomna come, gomna come, gomna come. Gomna no dey so so come, particularly people dem wey dem dey represent gomna sef for Mbanga subdivision. But way no dey, way e no dey. So okada people dem say okay, make dem open road so that make water pass. Then dem see wetin wey people dem wey dem dey represent gomna for inside Mbanga subdivision dem fit for do. And I sabi say big man sef for up e dey see am. Na thing this wey we get for do am for we people dem so that dem go understand say no, gomna dey really follow dem up for all thing wey dem dey do am. Make we hear this we brother, e tell we side wey this road e dey waka sotey e go. This, if you go from here right for Penda Mboko, right for corner water, you see say na only okada dem dem dey fit fix. Seriously, na dem dey pass for the road every day, but since no even maintain the road for almost 7 years, well, I think people say 7 years today. So if you wan go complain, dem say na road for government, dem say na municipality road. If mayor touch am, dem go lock yi. If some man come fix am, dem go lock yi. So now we say we don tire dem, we say we don wake up all we okada, we don say no, better we no fit leave the road make e spoil, so we go suffer say we dey cry, make government too dey see am say. Yes, so bro, tell me, I sabi say when you don finish complain complain, you must to calm down, your spirit go calm down. You don provoke pass, you go provoke calm down. Wetin be your beg now? Problem we get am see for the road na almost 7 years today. This for the road wey we dey Soninke dem for inside this area, we don even dey cry for council sef say make dem even give we say na digger, spade wey na we sef we fit try for dey fix our road. As wuna see am so, we dey arrange the community so any first Thursday for any month wey we dey try we sef for maintain the road dem. If wuna see plenty track dem wey wuna see am, na we okada dem for this zone, Soninke dem for see for here wey we dey try, we dey chapia road, we dey do all kind thing. We don beg, we don beg council for Mbanga, we don beg stay tire. We dey even cry anytime, everywhere dem come here, we with dem say na problem. We don tell say make dem even help we for all kind style. Make dem even give we na small gravel, even na wheelbarrow, spade, wey we sef we go try for maintain the our road. You see, we sef we dey suffer, we dey suffer, we dey pay kind kind control too for road wey na we sef we dey suffer for see for fix our road. So now we dey still beg, we dey even thank God as we don come to today, so we go really help we, you go really carry take our cry. Make people dem see am say we okada dem for this side, we dey try for make thing dem say make thing dem be fine, but dem no want for. Yes, so na that one that. Sabi say even as wey palava for road na e dey for before, place for Penda Mboko, Koto, Matuke, all dem dey get better chop. Papa God don helep that people dem. Apart from road, e get other problem. Make we go back for that side so we talk. Cacao, egusi, plantain, cocoa, better ripe plantain, all that thing dem so, na im wey Papa God don bless am with that people dem. But see house, chakara thing dem for that side. Light e no dey, na generator. Water e no dey. Dem dey try for use na borehole. Well sef, na im wey some one dem dey use am. The one dem, dem no dey even comot na comot sef. Na all the blessing this wey Papa God don bless the people dem for Penda Mboko, Matuke and even Koto. But for seka say condition for life e so so strong for dem. Na why that even small light, before dem see light na trouble. Water sef na borehole. If you no dey borehole, you dey na for well, you dey make small spot. Outside wey you be feel say you fit carry water sef, water no dey there at all. So na the suffer that. Na suffer that for the people dem for that side for Penda Mboko, Koto, Matuke. Mami, tell we your suffer. For dey Matuke, dey suffer plenty for water. We no get water, we no get light, we no know how we go do for the Matuke. With school, with college. Yes, ngomna yesterday e be start better work, and the better work wey ngomna be start na say dey start with fundraising. This one na money wey dem wan dey keep am small small for helep people dem wey dem dey for that side wey dem don run for seka this palava wey dey happen for Northwest and Southwest. One dem wey dem don run go for Nigeria, one dem wey dem don run comot for their village wey dem so so dey for inside country. Dem start for contribute money, and yesterday dem take sotey 236,455,000. This one for Southwest na woman dem for Northwest and woman dem for Southwest. Dem don join gather. All that people dem wey dem don run for place dem like Balangi, Kwakwa and the small small place dem wey dem dey for inside Buea. Na yi wey woman dem for Buea and Northwest, dem too dem say before ngomna wan come, make dem see as wey dem fit helep woman dem, mami dem, papa dem, pikin dem wey dem don run different different place dem, even small pikin dem wey dem don run go for different different place dem for seka this palava. One dem dey wey dem run comot right for Mungo Ndoh, only for dem for come shidon for Buea. Dem dey for Muea side. So woman dem for Northwest and Southwest, dem don join come give the people dem clothes. Sabi say dem run, dem no carry no cargo for their skin. Give dem clothes, give dem small small thing dem for say make dem take manage life. Na woman dem wey dem dey shidon for that side so for Muea, and all dem dey run comot na for different different village dem. Village dem come shidon na only for inside Muea for that side so for Buea. So this one na the work wey some other one dem don already start do before ngomna sef sef e go come put yi mop for the money wey dem don start take am yesterday. Dem say na Grand Tango e be head boy for that money. I don talk say me and Grand Tango sef sef we get for talk so that we fit see as wey that money fit waka fine. So na pikin dem this wey all dem so dem don run comot for different side, dem don run come shidon na for inside Buea. So woman dem for Northwest and Southwest dem join, dem say make dem gather the woman dem, make dem see as wey dem fit for helep dem. One dem wey dem dey sick, give some one dem clothes, as wey dem no be run for their place with the clothes. Na so dem join come helep dem. Pikin sef sef don get yi own small fine clothes for that side. So all the people dem so na one dem wey dem run comot for different side, dem dey shidon for that side so for Muea for inside Buea. We be meet up with some mami wey e run na for that side for Mungo Ndoh. E tell we yi own story for how wey e take run. For backside, I wan only hear am gun boom, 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 boom. I enter for bush. I wan go so I slice. I say I get na one foot. I fall. Dem put fire for my house. Na all that wey I dey. I dey for bush for 1 month without chop, without anything. Na wey my pikin wey dey Mboko, dem wan bring me here sef that day. Dem wan shoot me for Mbalam. I no dey even feel fine. All this, I don glad sotey wey dem don give me this blanket wey I go cover. Mungo Ndoh, under Nguti. Sotey people dey die, five people wey people dey shoot am. Yes, we be talk too with some sister dem wey dey tell me their own story dem for how wey dem manage run reach for that side for Buea. E be that morning time, e be na Sunday, I dey go me church. So I wan see, I just start dey hear some people dey run. Me too, I just comot inside church, just start dey run enter bush wey small time for born na enter bush o. I don run now, I come go for my big massa for Limbe. I go be for there 1 week, I come for here now. As I come now, labour, I come born for health center here. So I just dey run to any man, all the way dey shoot, na armoured car na the one o, the one dey hold am. Dey use na armoured car shoot wey any man just dey cut, only the sound, you fit hear am, e collapse. Even my brother, my mother-in-law, e collapse, dey carry, dey run go hospital. E go last go die na for the Limbe hospital there. Say the kind thing go ever come meet up we. Instead, when Kwakwa be burn, na we be dey contribute things dem, chop, clothes, we send am for Kwakwa. E don happen for me too. One day we just shidon so, gunshot from nowhere. Army the whole village. We just carry shoot shoot gun sotey like say na wishing. We carry our things dem, our cargo, everything, we cross River Meme for go for bush for go hide. Yes, right from Mbonge for Baba side. We wan just see one time, my neighbor wey near me, gun hold yi for yi belle. E die. As e die for there the whole day, e corpse just sleep for there so. For morning time wan come, shrine dem chop yi. Na from there wey I fear enter bush, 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 bush tey na we that we come find ourselves for Bokoso bush. From Bokoso pass through it now, foot foot, we come reach right for Njongi village. Na there we take motor, we come meet our family for Muea here. We no be ever know say this kind thing fit ever happen to me. I no know how house dey, or family, I no even know anything. Yes, na some people dem that wey dem sef sef dem dey tell we their own tori as wey dem take enter for inside Buea. Now so we go talk palava for people dem for vote. Big man for people dem for vote, elect am as wey wuna sabi, Oga Big Man Eric Esuse, and even the big man sef sef wey dey look all thing, Eno Abrams Egbe. All dem, dem be dey for inside Douala here. E be dey the first waka wey Oga Eric Esuse e dey make am since wey dem put yi like a big man for elect am. E come for come see the kind condition wey e work people dem for Douala dem dey work, and for hear wetin wey e dey worry people their mind for inside elect am for Douala here. So e be take time, e hear all thing, problem wey dey hurt dem, palava money, palava even machine dem wey dem don old, all that one dem so. Na im wey e dey so, e shidon, e hold ndongame with dem, dem talk for yi. But after wey dem finish all thing, Oga Eric Esuse e talk say wetin? Say time wey dem go dey cry, e don finish. Now na new people dem don come. So all thing e go waka better better for dem. Sabi say on top this one, Oga Eric Esuse and Eno Abrams Egbe, all dem sef sef dem don promise say better day e dey for before. Sabi say elect am, e get strong vote wey e get for happen am for this year. If dem no change am, president their own vote e go happen for this year. So na palava for say make dem continue for turn turn for see as wey their people dem inside the different place dem dey dey before vote time e reach, dem start for do the work. Last story for this afternoon na ndamba. Sabi say Super Eagle dem for Nigeria, dem sef sef dem don turn turn for inside Russia. This one na after wey we sabi say dem get ndamba this afternoon. Ndamba for this afternoon, Oga Obi Mikel and even coach Gernot, dem get for check as wey dem go win dem ndamba for say make dem remain for inside Russia. For seka say if dem knack dem today, na im mean say dem go comot all all for inside this ndamba for that side so for Russia. So Super Eagles e go dey knack ndamba with Iceland today. Yesterday, wuna sabi say Croatia e catch Argentina, e give dem 3-0 quiet, e no even ask dem any question. So ndamba dem sef sef dem dey for today. We get Brazil wey get for dey knack ndamba with who dem? Costa Rica, na the first ndamba that. Then after, we go get Denmark wey e go meet up sef sef with Switzerland. So na so so dem ndamba dem that wey, or Serbia e go meet up with Switzerland. Sorry, Serbia e meet up with Switzerland. Na dem ndamba dem that wey dem go happen today for World Cup. We sabi say team dem like Morocco and Egypt, Saudi Arabia, Peru, dem don already comot dem for Russia, even as wey dem get last ndamba dem. Then other team dem like Russia, Uruguay, France, dem sef dem don already qualify for play, even Croatia, for remain for number 16 round for ndamba for that side so for Russia. Na the tori dem that wey we get am for wuna for this afternoon. Country people dem, make we enter for the tori dem wey newspaper dem carry am for today. The Guardian Post wey e dey for outside today, wetin dey for yi strong number? Make we enter for inside The Guardian Post for talk say wetin inside The Guardian Post strong number for today. Dem try for tell we say ngomna e don comot name dem for 15 people dem wey na dem dey cause confusion for outside for people dem for inside country here. We fit get The Guardian Post. Okay, we go continue with The Post Weekender wey e dey for outside. The Post Weekender wey e dey for outside today, country people dem, make we try for enter for The Post Weekender too wey e dey for outside. Sabi say inside The Post, dem sef sef dem get their own tori dem for talk. Inside The Post Weekender, dem dey tell we say ngomna e don put 12 billion for helep people dem wey dem don run. comot and one dem wey dem don comot for their village but dem dey for inside country for seka this chapter for Northwest and Southwest. Na so too dem tell we say palava for vote for get new president for country, for seka that one confusion e don enter for inside UPC party, as wey some people dem dey say dem wan support Nkunkuma. So so for inside the same The Post Weekender, you fit read tori wey e concern who dem, e concern as wey e dey so some policeman sef sef, driver dem, dem dey talk say pacha dey for road for Bamenda Nkambe, as wey police people dem dey di over knack dem stick, chop their money for that side. So other tori dem e dey for inside The Post Weekender wey e dey for outside. We enter for The Info newspaper too wey dey for outside today, country people dem. Inside The Info, palava Northwest and Southwest e dey for dem. Military peoples na dem get hand for do anything wey e dey get for do, according to wetin wey Bajek e talk, Colonel Bajek, wey na talkman for Defence Ministry, wey e talk am. So so for inside The Info, dem say 160 teacher dem e dey so when dem send dem for work for Northern Region, dem dey run enter for Sosongo. Na im mean say na devil worker dem, dem no dey ever reach for place wey dem dey work. Inside chapter for vote, paper wey na 1,000 people dem sef sef dey subscribe for dey, e dey tell we say Oga Akere Muna e don promise better better thing dem if e enter for Etoudi. E say wetin? Better sick condition for all man wey dey sick, better book condition for all man wey wan learn book, and better law for all man wey e get problem for inside law place. Na the thing that wey Oga Akere Muna e talk am. Other thing dem sef sef dey dey for The Info wey you fit read am today. We get case for laws, make we enter for inside that case for laws wey we get am today, country people dem. Some boy wey dem dey call yi say Oru Ndubuisi, Oru Ndubuisi, na yi name that. This boy, e get 35 years. E don lost since for Sunday, country people dem, and we dey hear say this pikin e dey talk fine for Queen Elisa yi country talk, and e dey talk small Emmanuel Macron yi country talk. Dem say na Oga Oku Oku John sef sef e dey announce say Oru Ndubuisi e don squale, e don run enter Sosongo. So any man wey e sabi this face or e don see am sef for some side, make e take the tingling tingling number one time, e start for happen am. 652 53 02 92, 694 674 94 51 70, or you bring this pikin wey dem dey call yi say Oru Ndubuisi for Tori House here for Equinoxe. Monsieur Oku Oku John annonce la disparition de son fils, le nommé Oru Ndubuisi, âgé de 35 ans. Depuis 2018, il était vêtu d'une pantacourt et d'une tricot. Il s'exprime en anglais et un peu en français. Monsieur Oku Oku John prie toute personne qui aurait vu ou hébergerait son fils de bien vouloir le contacter au numéro suivant : 652 53 02 92, 674 94 51 70 ou le conduire à la radio Equinoxe. Make wuna no forget, Saturday, Pidgin News Debate, 12:30, 1:30 for Equinoxe Tori House with the stranger dem. We go turn back for some of the tori dem wey happen for inside the week. We wan thank all we people dem wey dey help say make the week e pass fine. Thank you plenty, Zephyrin Gondi. Thank you plenty, Nadine Guafo. Ambassador sef sef e dey talk say make wuna continue for follow tori for this side so for Equinoxe Tori House. Wuna hold am tight. Police peoples dem don catch one workman for Douala Seaport. Plenty tear gas e throway too this early morning time for inside Douala Seaport dey. Na after wey e dey so work people dem for that seaport dem be make march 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 for seka say work condition e no dey pass fine. Inside tori for this afternoon, we go turn back for that side so for Bafang. Na for talk as wey police people dem dey catch four people dem, two pikin dem wey dey dey inside business for Banga, man wey e sef sef na e dey look out am, and another man wey na e sef sef e dey chop the thing. The tori dem so, plus even condition for road for place wey dem dey call am say Pendam Boko, Koto and even Matuke under Mbanga subdivision, we go talk am for wuna for this afternoon. Big Pa Talk e dey tell we say wetin? Say no be na for seka say dem dey mix corn and groundnut for one place, na im wey corn e go member say dem fit so so use yi too make soup. No be na for seka say wetin? Dem dey mix corn and groundnut inside one place, na im wey corn too e go dey member say dem fit use yi cook soup. Na Coach Aisi Dominique for Tiko side e send we Big Pa Talk. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. We glad for meet up wuna last time for inside number 5 day for 2000, last five for inside number 5 week. As wuna sabi, today na Friday. Tori for this afternoon, we go start na with wetin wey pass for Douala here. Na small pikin Baghdad, we meet up am for place wey dem dey call am say Douala Seaport the morning time. Na work people dem that, all dem dey run for back. That smoke wey you dey see am so, na only tear gas wey police people dem don throway am, wey dem be want am say work people dem sef sef make dem comot. This work people dem, since for morning time today, dem don dey make march, march, march for seka say wetin? For seka say their work condition e no tanap fine. For seka that one, police people dem or work people dem, dem be follow for before seaport the morning time for talk say e don too much. After wey dem be first get first ndongamen, e no be waka fine. Na im wey dem don comot again. 8 day wey dem don give letter for big people dem say if dem no talk better talk, dem go enter back again for road. Na so too big people dem take am make play play on top. 8 day e pass, one time dem enter for dey. Dem say condition for work e no dey fine. Even money wey dem get for pay dem, e no correct at all at all. All that one dem so, na im wey e dey so the work people dem, dem be dey cry am. Police people dem sef sef, dem no be left dem. I say police people dey throway tear gas. All work people dem, one wey dem get for lock their nose, dem lock am. One dem wey dem no be fit for lock their nose, well, dem be use na water for so so wash their face. See all that side so wey dey white na white, na so so tear gas wey police people dey throway am for dey. All that one dem so na for make the work people dem for seaport wey e dey so dem dey make march, march, march for comot. You dey see am, no? Na container dem that for that tear gas wey e dey so we show am so for wuna, na container dem that. And apart from this container wey we see am so, wey we say make wuna see am, even bullet e be dey dey. The one na container for tear gas, that one na small container. Dem say okay, make dem open road so that make water pass. Then dem see wetin wey people dem wey dem dey represent governor for inside Mbanga subdivision dem fit for do. And I sabi say big man sef for up e dey see am. Na thing this wey we get for do am for we people dem so that dem go understand say no, governor dey really follow dem up for all thing wey dem dey do am. Make we hear this we brother, e tell we side wey this road e dey waka sotey e go. If you go from here right for Pendam Boko, right for corner water, you go see say na only okada dem dem dey fix. CDC, na dem dey pass for the road every day. But CDC never even maintain the road for almost 7 years. Well, I think repeat am say 7 years today. So if you wan go complain, dem say na road for government, dem say na municipality road. If mayor touch am, dem go lock yi. If some man come fix am, dem go lock yi. So now we sef we don tire dem, we sef we don wake up all we okada dem, we don say no, better we no fit leave the road make e spoil, so we go so am say we dey cry, make government too dey see am say. Yes. So, bro, tell me. I sabi say when you don finish complain, complain, you must to calm down, your spirit go calm down. You don provoke pass, you go provoke calm down. Wetin be your beg now? Problem we get am see for the road na almost 7 years today this for the road wey we dey Sendike dem for inside this area. We don even dey cry for council sef say make dem even give we say na digger, spade, wey na we sef we fit try for dey fix our road. As wuna see am so, we dey arrange the community so any first Thursday for any month wey we dey try we sef for maintain the road dem. If wuna see plenty track dem wey wuna see am, na we okada dem for this zone, Sendike dem for see for here wey we dey try, we dey chapia road, we dey do all kind thing. We don beg, we don beg council for Mbanga, we don beg sotey tire. We dey even cry anytime anyone dey come here, we with dem sef na problem. We don tell say make dem even helep we for all kind style. Make dem even give even na small gravel, even na wheelbarrow, spade, wey we sef go try for maintain this our road. You see, we sef we dey suffer. We dey suffer, dem dey pay kind kind control too for road wey na we sef we dey suffer for see for fix our road. So now we dey still beg, we dey even thank God as you don come to today, so we go really helep we, you go really carry take our cry. Make people dem see am say we okada dem for this side, we dey try for make things dem say make things dem be fine, but dem no want for. Yes, so na that one that. Sabi say even as wey palava for road na e dey for before, place for Penda Mboko, Koto, Matuke, all dem dey get better chop. Papa God don helep that people dem. Apart from road, e get other problem. Make we go back for that side so we talk. Cacao, egusi, plantain, cocoa, better ripe plantain, all that thing dem so, na im wey Papa God don bless am with that people dem. But see house, chakara thing dem for that side. Light e no dey, na generator. Water e no dey. Dem dey try for use na borehole. Well sef, na im wey some one dem dey use am. The one dem, dem no dey even comot na comot sef. Na all the blessing this wey Papa God don bless the people dem for Penda Mboko, Matuke and even Koto. But for seka say condition for life e so so strong for dem. Na why that even small light, before dem see light na trouble. Water sef na borehole. If you no dey borehole, you dey na for well, you dey make small spot. Outside wey you be feel say you fit carry water sef, water no dey there at all. So na the suffer that. Na suffer that for the people dem for that side for Penda Mboko, Koto, Matuke. Mami, tell me your suffer. For the Matuke, dey suffer plenty for water. For palava. This motor wey tombo side so for Mile 4, na Kamamburu man, na policeman get am. According to wetin wey we hear, e be don dream mimbo sotey e reach for some level. Then e dey run, atutututututu. Motor reach for Mile 4, tombo side one, tombo side two, tombo side three. Policeman comot for windscreen, gbash, e comot for outside. So this policeman, Papa God e look out am sotey e no be die. Yes, e no die, but wound e dey for e skin. As wey I dey talk now so, policeman e dey for Limbe Mile 1 hospital. Dem dey pass yi drip for yi skin, yi one. Dem dey pass yi injection, yi one. E dey drink medicine, yi one. And yi hand tie am for air. So all that one dem so na for yi one. That one na for talk say you wey you dey talk say make man no dream mimbo e drive, you sef sef you dey dream mimbo drive. Wey e no correct. E no correct. If e no for dream mimbo, e for drive fine. But e dream mimbo, e dey run like the man Lewis Hamilton. Dem feel say na Formula 1 race e be dey run am. Make we hear person wey e be be for back that accident motor, e talk for we. Happen for my front. I be dey for yi back. So as the man start down down with the motor, I be dey for yi back. I be dey with the motor, e miss control, come jam this side before e comot through windscreen go for the other side. But the other man, nothing no happen with yi. We dey two of dem, then we carry to for hospital. Yes, we dey descend. I dey for their back. Come, no, the man e no over bad. E just get na bruises, small wound dem. The other one dey, na him dey take for hospital. Accident. Yes, e be dey right for back, e be dey follow dem kunya kunya, sotey the accident happen. E sef sef e helep for give dem small helep for take dem go for hospital for Mile 1. Big thank you, Job Desire, for that side so for Limbe. Now so make we talk suffer wey people dem wey dey shidon for place wey dem dey call am say Penda Mboko, Koto, Matuke, all dem so for under Mbanga subdivision. Road wey dem dey pass on top na come and see. Make we enter for that road. I say na wonderful thing. Road wey the people dem dey pass on top na different thing. Road e don rotten. Sotey na okada people dem sef sef dem don talk say better, as wey na dem dey suffer, make dem come dig, carry sand sand flop and then open some other place wey the water fit pass. Dem say the road e don tanap for there since. Dem don beg oga mayor. See how okada people dem dey suffer. You wey you wan enter for okada for pass for that road for go for Koto or for go sef for Matuke or for Penda Mboko, why you go hear bad for seka say way no dey. Okada people dem don try all way for meet up DO or for even meet up with mayor for Mbanga, say make dem come see as wey dem fit helep dem for this road, but way no dey. All people dem dey pass, you must to jack foot for up or you lef your foot dem for inside or dey push your okada too. When you see dem don start push okada, sabi say e wowo. Yes, e mean say e don bad, condition e don wowo. So when you see okada dem dey push am for inside water, e mean say that hole na mami water hole. Yes, na mami water hole. Na suffer this wey people dem dey suffer. And if dem no for come dig am so, dem sidon say dem dey wait say make governor come, governor come, governor come, governor come, governor come. Governor no dey so so come, particularly people dem wey dey represent governor sef for Mbanga subdivision. But way no dey, way e no dey. So okada people dem say we no get water, we no get light, we no know how we go do for the Matuke, with school, with college. Yes, governor yesterday e be start better work, and the better work wey governor be start na say dey start with the fundraising. This one na money wey dem wan dey keep am small small for helep people dem wey dem dey for that side wey dem don run for seka this palava wey dey happen for Northwest and Southwest. One dem wey dem don run go for Nigeria, one dem wey dem don run comot for their village wey dem so so dey for inside country. Dem start for contribute money, and yesterday dem take sotey 236,455,000. This one for Southwest, na woman dem for Northwest and woman dem for Southwest, dem don join gather. All that people dem wey dem don run for place dem like Balangi, Kwakwa and the small small place dem wey dem dey for inside Buea. Na im wey woman dem for Buea and Northwest dem too dey say before governor wan come, make dem see as wey dem fit helep woman dem, mami dem, papa dem, pikin dem wey dem don run different different place dem, even small pikin dem wey dem don run go for different different place dem for seka this palava. One dem dey wey dem run comot right for Mungo Ndoye, only for dem for come sidon for Buea. Dem dey for Muea side. So woman dem for Northwest and Southwest, dem don join come give the people dem clothes. Sabi say dem run, dem no carry no cargo for their skin. Give dem clothes, give dem small small thing dem for say make dem take manage life. Na woman dem wey dem dey sidon for that side so for Muea, and all dem dey run comot na for different different village dem. Village village dem come sidon na only for inside Muea for that side so for Buea. So this one na the work wey some other one dem don already start do before governor sef sef e go come put yi mop for the money wey dem don start take am yesterday. Dem say na Grand Tango e be head boy for that money. I don talk say me and Grand Tango sef sef we get for talk so that we fit see as wey that money fit waka fine. So na pikin dem this wey all dem so dem don run comot for different side, dem don run come sidon na for inside Buea. So woman dem for Northwest and Southwest dey join, dem say make dem gather the woman dem, make dem see as wey dem fit for helep dem. One dem wey dem dey sick, give some one dem clothes, as wey dem no be run for their place with the clothes. Na so dem join come helep dem. Pikin sef sef don get yi own small fine clothes for that side. So all the people dem so na one dem wey dem run comot for different side, dem dey sidon for that side so for Muea for inside Buea. We be meet up with some mami wey e run na for that side for Mungo Ndoye. E tell we e own story for how wey e take run. For backside. I wan only hear am gun boom, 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 boom. I enter for bush. I wan go so I slice. I so I get again, I wan I fall. Dey put fire for my house. Na all that wey I dey. I dey for bush for 1 month without chop, without anything. That way my pikin wey dey for me. Dey wan bring me here sef that day. Dey wan shoot me for Mbalangi. I no dey even feel fine. All this, I don glad sotey wey dem don give me the blanket wey I go cover. Mungo Ndoye, under Ngoti. Sotey people dey die, five people wey people dey shoot am. Yes, we be talk too with some sister dem wey dey tell me their own story dem. Na for tear gas wey dey waste am today for on top the people dem for that side for seaport, e be dey na different thing. I say e be dey na different thing. Na so dey be dey dey plenty. If you go for there now sef so, you go pick am see bullet. You dey see bullet? Na still bullet that wey dey use am dey be dey shoot pour, pour, pour for people dem. Na live bullet that. No be na even sef say na bullet wey Na live bullet dem that, you dey see am, no? Na thing dem that wey police people dey use am today only for say dem wan comot workman. See, na workman yi skin that. You dey see workman yi hand? You dey see am? See hand, see belle. Wuna see thing wey happen? Na for inside Cameroon. Work people dem wey dem dey wan ask for their right, na im wey dey do all the thing dem so for their skin. Na Douala. Yes, na the thing that. Na thing that wey pass for inside Douala here. For seka say work people dem be dey talk say dem want am say make dem make their condition better. Anyhow, we go turn back for that chapter. We go turn back for there anyhow e wan be. If no be today, tomorrow or even for Monday, we go turn back for inside that chapter. Make we enter now so for different palava for inside tori. We take wuna go for place wey dem dey call am say Bafang. Yes, for Bafang side, we go talk na so so work wey police people dem don do am. That one na better work for help we country people dem for that side for Bafang. Sabi say when dem smoke that strong cigar, e dey make dem sef sef dem dey craze. So make we enter for inside this other tori for Bafang side, for talk say big big commissioner for that side so for Bafang, wey e dey in charge for national security sef sef, dem too dem don do their own work wey dem be get for do am, for say make dem look out the country people dem for inside Bafang sotey all thing e waka fine. We dey na for before, but wetin dey catch na banga. I say na banga. You see the one, no? You get one wey dem dey sell, one wey dem dey plant am, and one wey dem dey smoke am. You understand? So na one this wey don already prepare, wey dem fit smoke am in the better. This one na one wey still dey small pikin wey dey comot. So na investigate wey police people dey make am sotey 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 after dey put hand for four people dem. You dey see dem, no? That two small pikin dem, dem na one dem wey dem dey make the business. This pa too na man too wey e dey smoke. Then another man na man wey dey look out the plantation. So all dem so na wey dem catch dem with this banga dem. So see, see, see that big one. That one na better chop for some people dem, no? See container, na only e dey inside. The other one too, na so so e dey for inside. See the one, plenty. The one so na one wey e fit knack sell like some 1 year. Na Oga Fandai, commissioner for that side so for Bafang, e make dem investigate, e make investigate, e make investigate sotey last last e put hand for that four people dem. Now so dem dey answer question, dem dey drink small cold water garri for back counter for answer why wey dem be get for do thing wey country don deny say make dem no do am. Banga, you dey smoke am, then you dey even look out even pikin own say make e big so that you take am again, you make am e smoke. Then when you smoke, you get mboma heart. Any man wey you meet up am for road, you talk for yi anyhow. We take wuna go for place wey dem dey call am say Mile 4 for Limbe. This one na so so uniform man. Yes, first three story dem for this afternoon na so so uniform.